lacchele. Tu le vuoi togliere le pareti? Ich habe nicht gedacht, Mist. Mita? Ich habe nicht gedacht, Mist. Qui kaua me sinuga tuttav oleme? Nee. Mita? Kui kaua me sinuga tuttavad oleme? Kui kaua? Kui ma nüüd seda mäletaksin. Sina tulid meie maile. Millal see nüüd oli? Soonjakese ema oli siis veel elus. Ja. No sellest saab siis juba nüüd oma 11 aastat mööda. Aga võibolla ka kauem. Olen ma selle aega palju muutunud. Mida? Kas ma olen selle aega palju muutunud? Muidugi, siis olid sa noor ja kena mees. Nüüd oled vanaks jäänud. Ja no nii kena sa ka enam ei ole. No ja mäesel oled jooma hakanud. Jah. 10 aastaga ma olen teiseks inimeseks muutunud. Ja mis pärast? Ja. Liiga palju tööd on olnud. Kogu see aeg, mis me oleme tuttavad olnud, pole mul mitte ühtegi vaba päev olnud. Vot see teebki vanaks. Elu ise on ka igav, rumal, räpane. Mida? Niisugune elu lihtsalt kisub põhja, ma ütlen. Jah. Õnneks selle veel lolliks läinud. Mõistus on omal kohal ja ma tänatud. Vaata, tunded on kuidagi tuimaks jäänud. Kedagi ma ei armasta, midagi ma ei taha. Midagi pole mulle vaja. Vahest ainult sindele armastan näin. Jaa, äkki tahad süüa? Ei taha. Mul suri iljuti patsient ära. Mida? Mul suri patsient ära. Just siis, kui vajagi ole, tärkasid minust tunde. Südame tunnistus hakkas piinama, nagu ma oleksin ta meelega ära tapnud. Jaa. Noh, kas magasid välja ennast? Väga hästi. Sellest peale, kui professor oma abikaasaga siin elab, on elu rõõmastest välja läinud. Magan valeda, söön igasuguseid imeasju, joon ja nüüd ebaterve. Varem olnud minul ja Sonjal ühtegi vaba hetke. Tegime tööd ja lust vaadata. Aga nüüd töötab Sonja üksi. Mina magan, söön ja joon. Paha lugu! Jaa. Professor magab poole päevani. Samovar keeb juba hommikust saati. Aga enne, kui neid veel polnud, sõime me alati lõunakel üks. Nagu alati. Nagu korralikud inimesed kunagi. Jaa, professor öösel loeb ja kirjutab. Meie peame õhtud sööma sellepärast alles 7:00. Nemad lähevad muudkui aga jalutama. Öösel siis aga 2:00 laseb kella ja tahab teed saada. Oh, neid kombeid küll. Ja kas sa mõtled kaua siin jääda? 100 aastat! Samovar keeb juba mitu tundi laual. Nemad läksid jalutama. Ole! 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 Ole!
доклад! Замечательные! Homme sõidame metsa, papa! Tahad? Jah! Härrased! Teed jooma! Kui sõbrad! Kus mu sõssid on? Mu sõbrad! Tooge mulle! Tooge mulle teekabinetti! Mul on täna veel nii palju tööd teha! Aga metsas meeldib sulle kindlasti! Jah! Aga kui ilus naine tal on... Väga ilus! Ma pole elu ilmaski ilusamat naist näinud! Погода очаровательная. Живем мы все в мире и согласии. Чего же еще нам надо? Надо сюда. Сильма, пойду, найне. Ради мидаги, Иван Петрович. Мида, пошел, ради. Ну, косуди, сделай мидаги. Мидаги, мидаги. Как он вала виси. Mina olen laisaks läinud. Ei tee midagi, ainult torisen, nagu mõni vana toib. Minu vana harakas mamaan käädistab ikka naiste emantsipatsioonist. Üks silm sihib juba haua poole, teine otsib oma tarkadest raamatutest uue elu koidimine. Retroos ütleb, ma elistan mehi, kes räägivad vähe ja teevad palju. Vähe juttu, pikk samm! Ja professor? Professor! Istub endiselt hommikus südaööl oma kabinetis ja kirjutab. Laupkortsus kippras valmib meil siin aina kõrge luule, kuid oma oodide eest me küll kiitusteks ei kuule. Vaene pabe, kirjutaks ta vähemalt oma elulugu. Milline hiilgav sise? Elu professor! Vana krõbus! Õpetatud vabla! Endal podar, reuma, migreen, mõks kadedusest ja kiimusest paistest. Elab see vobla oma esimese naise mõisas. On sunnitud elama, sest linnas elamisel ei pea rahakott vastu. 25 aastat on ta loenguid pidanud ja kirjutanud kunstist, ilma et ta kunstist tuhkagi taipaks. 25 aastat on ta märunud võõraid mõtteid realismist, naturalismist ja muust niisugusest jaksest. 25 aastat loengutanud asjades, mida targad inimesed ammugi teavad ja mis rumalaid ei huvita. Tähendab, on 25 aastat tükki ja tuult alanud. Ja sinna juurde kujal arvamisel ise endas, millised pretensioonid! Ta läks erru ja teda ei mäleta enam ükski hing, ta on täiesti tundmatu. Tähendab, ta oli 25 aastat istunud võõral koha. Aga näe, kalli friendi, nagu pool juba! Sa oled vist lihtsalt kade. Jah, olen kade. Ja milline menu naiste juures, ühelgi Don Juanil, ei ole nii täieliku menu olnud. Tema teine abikaasa, ilus ja tark naine, te näete teda praegu. Läks talle mehele, kui ta juba vana oli. Andis tallava nooruse. Ilu, tarkuse, sarmi, oma sära! Mille eest? Mis pärast? Ja on ta professoril truu? Kahjuks jah. Miks kahjuks? Sest see truudus on algusest lõpuni võiks! Vanja, ja nii ljublu, kada te tak gavariš. To izminjaid žene ili mužu, to značit neverne čelovek, tot možet izminit i otečestu. Zamanši, vahvilja! Pozvol, Vanja, minu naine, Jooksis mõi pameeldiva välimuse tõttu, järgmise päeva karst pulmid oma kalli magamina. Ma armastan teda siia maani. Olen teale ustav, aitan millega võin. Ja olen kogu oma vaara kulutunud lapsukeste kasvatamiseks, keda ta oma kalli maga on soetanud. Õnnest jäi ma ilma, aga mulle jäi mu uhkus. Aga minu naine, noorus on juba möödas, ilu on looda seaduste tõttu närtsinud. Kallim on surnud, mis talle veel järele on jäänud? Ingrid Tähismaa leidis armastuse, 7 aastat noorema.
Olen Illimar Putniku. Jään homseni teile. Magan ennast vähemalt välja, kui vaatma saati. Suurepärane! Kas on selline erakordne juhtum, et te meie pole ööbite? Ega te ju lõunat ka pole söönud? Ei ole. No, siis sööte ka lõunat. Me sööme nüüd lõunat teil 7 õhtul. Oi, see teie on külm. Sama varistemperatuur on tuntuvat langenud. Ilja Ilič on meie abiline. Meie parem käsi. Ah! Kas on vanaema? Unustasin Aleksandril ütelda, et oleks täitsa meelest ära. Ma sain neile Pavel Aleksejevitsilt Harkovistkirja saatis oma uue brošüüri. Ja on see huvitav? Huvitav, aga kuidagi imelik. Lükkab seda ümber, mida 7 aastat tagasi väitis. Lihtsalt hirmus. Hirmsalt pole siin midagi. Jooki teed mama. Ma tahan rääkida! Me pole juba 50 aastat muud teinudki, kui rääkinud ja brošüüri lugenud. Oleks juba aeg lõpetada. Kas Eesti teater peab ikka olema keele keskne? Võib-olla oleme jäänud keelde liialt kinni ja seetõttu on Eesti teatripilt sõnateatri keskne. Sul on millegi pärast vastumeelt, kui ma räägin. Andestus, Sann! Aga viimase aasta jooksul oled sa nii palju muutunud, et ma ei tunne siit üldse enam ära. Oh, jaa! Olen nii rumalasti raisanud ära kogu aja, millal ma oleksin võinud kätte saada kõik, mida nüüd vanadus takistab mul saamust. Kus on ju see liik? Sa oled ise süüdi. Tegusid on ju vaja teha. Tegusid? Iga üks ei saa olla, kirjutab perpetuum mobile, nagu teie herr professor. Mis sa sellega tahad ütelda? Vanaema, kuru vanja, ma palun teid. Hästi, olen vaid. Ja palun vabandus. Meil on väga tugev teatris käimise traditsioon, aga äkki meil tehakse liiga palju ühesugust teatrit. Täna on ilus ilm. Päris soe juba. Sellise ilmaga on hea ennast üles puua. Hea teater on see, mida on natuke ebamugav vaadata. Midagi muud kui meelelahutust ei oodata. Mosna! Tohtreda on? Siin. See, et teile tuldi seal järele patsient ootab. Tänan. Mis teha tuleb sõita? Kahju küll pagan võtab. Iba meeldib tõepoolest. Tead, ole kena toomul üks pitsi viina. Tõepoolest. Oleksin väga rõõmus, kui te minu poole vahepeal sisse astuksite. Mul on ka tiiluke mõis, eeskuulik. Aed, puu pool. Naabruses on riigimets. Mulle juba räägiti, et te armastate väga metsi. Kas see ei takista teie tõelist kutsumust? Te olete ju arst. Üksnes Jumal teab, mis on meie tõeline kutsumus. Ja kas see on ka huvitav? Jah, see on huvitav. Väga! Te olete alles noor mees. Noh, välimuse järgi. 36. 37 aastane. Ega see ikka nii huvitav küll ei ole, nagu te räägite. Ainult mets ja mets. Ma arvan, et see võib üksluine olla. Hei, see on äärmiselt huvitav. Ta ütleb, et metsad ehivad maad, et nad õpetavad inimest mõistma ilu ja äratavad temas ülevaid tundeid. Metsad mahendavad karmi kliimat, pehme kliimaga maades kulutatakse vähem jõudu võidlustaks loodusega ja sellepärast on inimesed seal leebepand nii kõrnevad. Metsaga ei ole ju nii, et igal aastal muud kui külvad ja lõikad. Metsa annab saaki pärast seda, kui peremees on sinna tubistuma vaeva aega ja raha valestanud. Bravo, bravo! See kõik on väga kena, aga vähe veel. Nii et luba mul, sõber, edaspidigi kütta ahju halgudega. No, sa võid ju ahju ka turbaga kütta, milleks säävitada metsi? Mul on aeg minna. Võib-olla see kõik on lõpuks narvas. Mul on au. Siis jälle meile tulete. Ei tea. Jälle kuu aja pärast.
Ivan Petrovic. Te käitusite täna jälle võimatult. Ja hommiku seegi ajal te vaidlesite jälle Aleksandriga. See on nii väitlev. Aga kui ma teda vihkan? Pole põhjust Aleksandrit vihata. Ta on täpselt samasugune nagu kõik teised. Mitte halvem kui teie. Kui te võiksite näha oma nägu, oma liigutusi, kuidas te ei viitsi elada? Ah, kui väga ei viitsi. Ei viitsi. Ja igav on. Kõik kiruvad minu mees. Kõik vaatavad mind kahetsusega. Õnneti. Tal on vana mees. Miks te ei suuda ükskõikselt vaadata naist, kes pole teie pärast? Sest et tollel arsti oli õigus. Teis kõigil pesitseb saatanlik hävituskirv. Teil ei ole kahju, ei metsadest ega lindudest, ei naisest ega üksteisest. Mulle ei meeldi see filosoofia. Ma arvastan teid. Ma tean, mu lootused vastu arvastusele on arvetult väikesed võrdsed nulliga, aga mulle pole midagi vaja. Lubage mul ainult teid vaadata, teie häält kuulata, teie nõhna tunda, teie käsi suudelda, teie jalg... Tase! Teid võidakse kuulda. Lubage mul oma arvastusest rääkida, ärge ajage mind ära. Aga see ei tuleks nii mõni mõnd, ma võiksin ainult käia teie jälgides, viibida teiega koos, rääkida teie... Tarumatu! Я погиб, глаза закрою, вижу. Наверное, я погиб, робею, а потом, куда мне до нее? Она была в Париже, и я вчера узнал, не только в нем одном. Какие песни пел я ей про север дальний. Я думал, вот чуть-чуть, и будем мы на пи. Но я напрасно пел о полосе нейтральной, ей глубоко плевать, какие там цветы. Aga pole
Kyllä, saatte kiit varsti vapaks, eikä mä enää kauan ei venittää. Jää vait! Sä yks kun tulet jää vait! Tule väliä, etkö ennen omarasta sinne yrkki te kannattutte? Ikavuusen kärät! Jaa! Jumala! Väistäkö mä loon? Ja nyt minä nautin siin, niin olen elu ja olen ensikä rahu. Eiks ole mun tuki jää? Jumala eist, jää vait! Sä olet tegelikult mind täiesti ära piinanud. Olen kõik ära piinanud! Muidugi, eks ole! Ütle mulle, mida sa minust tahad? Mitte midagi! No vaat, siis jää vait! Palun, siis jää vait! Isegi minu hääd on sulle vaat! Ma küsin, kas mul tõesti pole õigus vana olla? Keegi ei kahtle sinu õigustes. Nüüd ma panen küll akraliidli tuule tõusu, kolada lõtsada. Keegi ei vaidle sinu õigustele vastu. Ma tahan armastada. Ma tahan menu tunda. Ma tahan olla kuulus sära. Aga siin ei ole nagu vastumise. Ma ei suuda. Ma ei jaksa. Ja siis me olen taata minu valatud pätse katta. Ajata neid natuke. Viie kuue aasta pärast. Siis olen mina kolmas. Popo! Mis sa seda esimit doktor Ostrovi järele saad? Kui ka nui, siis sa pingusid teda vastu võtmas. See pole viisakas. Mis ma su Ostroviga peale hakkan? Tema taipab meditsiinis sama palju kui minu astronoom. Ega siis ei pea ometi terve arstiteadust fakulteeti siia kutsuma. Mina selle Ogaroga ei räägi. No, kuidas tahad? Mulle üks või. Mis kell on? 12 läbi. Ai! Miks mulle ei lõhku? Sonja, anna sealt lava pealt mulle tableti. Anna kohe. Mitte teed? Ma pidan nüüd aiga paluda. Mulle see ei meeldi. Ja peale kõne mul aega. Ma võin vana tõusma ja metsa minema. Sanne mille magama, ma tulin siis välja maailma. Ärge jätki mitte maga üksi! Ärge jätki mitte maga! Anna kõvea puhata lasta, tein öö juba, kus sa magada ei saa. Las läheb ära puhkama ja mine sinaga! Mine jää! Miks sa magama ei lähe näin? Öö on ju käes, mida? Miks sa magama ei lähe näin? Ei saa ju veel minna! Jah, Lähikene, näed ise nüüd! Kõik on pole väsinud! Keegi ei maga, ainult mina üksi päini! Minul on õnnisolemine! Eks ole muidugi ja Lähikene? Muidugi ja... Valutavad jälle ja... Ja valut! Ei ole hullu midagi! Minul endal jalad valutavad! Ja. Pakkid segad, mis hirmus, ja. Aga ei ole viga. Ja. Vanad inimesed ongi nakkud.